Täna esietendus kultuurikatlas Von Krahli teatri lavastus Gilgamesh ehk igaviku nupp. Kuigi lavastuse tekst ei põhine otseselt eeposel, mängitakse läbi müütilise kangelase kõik tähtsamad eluseigad. Etendus on Euroopa kultuuripealinn Tallinn 2011 etenduskunstide programmi üks tähtsündmusi. Peeter Jalaka suurlavastus annab elu nii verisele türanniale kui ka elustavale armastusele. Kui eelkõige kangelasele, tema tegudele ja suutlikusele võtta vastu oma tegude tagajärgi. Kõik, mis eeposes juhtub, juhtub ka meie lavastuses. Aga kogu tekst, mis tegelased kõnelevad, on uus. Peateema on inimeseks olemine ja sellised inimeseks olemisega kaasnevad igavesed probleemid, nagu armastus, üksindus ja surm. Gilgameshi rollis astub üles Juhan Ulfsak. Müütilist suurkuju kehastava näitle arvates elavad iga ajastu kangelased igavesti. Kui nad on surelikud, siis tavaliselt nad elavad edasi inimeste mälestuses. Mitte Dovlatov vist ütles küll seda geeniuste kohta, et ega geenius ja tavalise inimese vahe on selles, et üks on surematu. Etenduse kunstnik Liisi Eelma on peamise lavakujunduselementina kasutanud vanu riideid, mida nad Jalaka sõnul kogu suve paljudest kaltsukauplustest kokku kogusid. Selle kujunduslahenduse tähenduse jättis ta aga veel saladusloori alla. No, neil on meie loos üks hästi selge põhjendus, aga me tahaks seda niiviisi nagu ette ära rääkida. Aga nad on nagu osa loost. Von Krahli eeposetenduses astuvad teiste seas veel üles Liina Vahtrik, Tiina Tauraite, Erki Laur ja Taavi Eelma. Juhan Ulfsak lubab külastajatele mõtlema panevat vaatemängu. Ma arvan, et teatrikülastaja saab ühe tunni ja 45 minuti pikkuse reisi nii enda kui inimkonna alateaduse sügavustesse. Etendust mängitakse kultuurikatlas veel 12 korda.